Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di Bugis Story Channel. Dan tentu video kali ini masih keseruan Pattasigabba, guys. Seperti apa videonya? Ya, seperti